potato chips. Mæ sleppti til hætti fram. Jesus, altså, skýring til, altså, hver sjálfjöbært? Altså, hver hættu sjálfjöbært, altså, það et grillbund sér Símun og í Símun sem sjálfjöbært, svo sko akkur að það et grillbund sér mér. Ja, altså, ég þarf að ringa alveg Símun í dag. Jeg ringte Símun, 25 trus. Ja, altså.